Muito bom dia, bom dia, boa tardi e boa noiti pa tudu nhos ki sta ku nos li. Nhos ba ta entra, nhos ba ta entra, ta da nhos boas-vindas más un bês pa prugrama Oji é Mi, Manhan é Bo. Nu sta li más un bês pa nu faze un prugramason djuntu ku nhos, pa nu faze perguntas e respostas, pa nu da spasu, pa nu da vês e vós a, a, a jovens e não só, a cabo-verdianos ki sta spadjadu na mundu interu, ta faze algu di bon, algu di grandiozu ki nu meste na nos kumunidadi, ki nu meste spadja pa mundu. Nton nu sta li más un bês uh, pa tudu nhos, nhos ba ta entra, nhos ba ta partilha, uh, mó ki nhos sta, tudu kuza sta dretu, semana mó ki sa ta bai, oji é kinta-fera, fin di simana sta kuazi ta txiga. Uh, N staba ku sodadi nhos, nhos ba ta entra, nhos ba ta dexa-nu sabe la di undi ki nhos sa ta sintoniza. E más un bês nu sta li ku nhos, ami, nhos apresentadora li na CV Diáspora, Ronise Vieira, ou Baronesa, mó ki nhos krê. Nu sta li ku dôs jovem kabuverdianus, um, empreendedoris, nu sta li ku Ana Cristina Gomes e Samora Lopes. Uh, infelizmente, nu sta un bokadinhu atrasadu, um, atrasadu por causa di eh, dificuldades técnicas. Enton, um, ma dja nu sta li. Boa noiti, boa noiti, Jamilson di Paris. Boa noiti pa nhos. Nhos ba ta entra, nhos dexa-nu sabe di undi ki nhos sta, mó ki nhos sta, tempu la mó ki sta. Nu ben faze un konversinha sabi. E nu ka pode kumesa ninhun transmison ka di CV Diáspora sen antis nu poi nos inu. Nton, enkuantu nu ta poi nos inu, é tempu pa nhos partilha, pa nhos partilha, pa nhos txoma pesoal, pa nhos txoma amigus, pa nhos txoma família, pa ben faze un tardinha li ku nos, pa nu ben uh, fala ku jovens kabuverdianus ki sa ta faze diferensa, ki sa ta uh, marka diferensa na nos komunidadi um, na Merka, ta leba bandera di Cabo Verde sempri más pa la. Nton nhos ba ta entra, uh, xa nu ben poi nos inu li na CV Diáspora. Mais un bês, boas-vindas a tudu nhos. Nhos skrebe la na chat di undi ki nhos sta sintonizadu. Ok, boa noite mais un bês. Nu sta li, dja nu ten nos konvidadus li ku nos. Uh, ta ben uh, pasa palavra pa Ana Cristina Gomes, ki sta li, pa da nhos boa noite. E boas-vindas, Ana, obrigada pa bu sta li ku nos. Obrigada. Tudo bom? A minha nome é Ana Cristina. Não tá bem? Boa noite também. Tem ali conosco mais um jovem, Samora Lopes. Boa noite, Samora. Seja bem-vinda ao programa. Obrigado, Ronise. Obrigado por ter ali. Tenho certeza, uma saber ser um tarde interessante. Obrigada. Uh, Sam, a pessoa nos deixa não sabe se se som está de direito, se som está sair direito. Nhos skrebe un la na, na, na komentáriu si son sa ta sai, sa ta da tudu dretu. Bon, nu sta li oji pa nu fala ku kes dos jovens li. Es é empreendedoris, es é uh, businessmen and businesswomen. Um, es ten ses negósiu própriu, nu ta ben, más un bês, pasa palavra pa es e pa es apresenta ses kabesa e es ten un konpanhia di produtus naturais pa kabelu, es nu ta ben fala ku es, uh, faze es pergunta di prosesu e tudu más. Enton, uh, nu ta ben kumesa uh, pa fala ku, ku Ana e Samora, uh, pronto, se tiver algun kuza ki bu ki bu krê ao mesmo tempo ba ta acrescenta, sta à vontade, nu sta li num conversa livre. Uh, Ana, e falando um bocadinho de, de bo como pessoa, para começar, quem é que é a Ana Cristina, uh, pa pessoas pode conhecer pessoa antes de começar a entrar no assunto de negócios. Oi, meninas. Ami é Ana Cristina. Meu nome de empresa é ANA Natural Products. É uma empresa que nuta vende produtos tudo natural e orgânico para cabelo. E ami é kabuverdiana, nhas pais é kabuverdianus, mi nasi i N kria na Purtugal, N ben Merka ku 12 anu i oji mi é un inprizária i mãe di 2 filhas. I gosi nu ta ben pasa palavra pa Samora Lopes pa e ben apresenta se se kabesa pa pa pessoal ki sta odjanu nes momentu. Olá pessoal, N ta spera na undi ki nhos sta, ma nhos sta tudu dretu. Nu sta num ta pasa pa un momentu un bokadinhu difísil globalmenti, mas N ten speransa ma tudu ta rizolve. Nha nomi é Samora Lopes, N kria, ami N nasi na São Vicente, N kria na Praia, né? Mas N ten raízes na na Santo Antão, na Fogo, na São Vicente. Basikamenti mi é un kauverdianu, né? I oji N sta N sta li pa ben apresenta nhos un poku di nos trabadju ki nu ta faze, spesialmenti sobri kuzas relasionadu a nos produtu di kabelu ki é tudu natural, di kompania ki Ana kaba di fla gosi li, é ANA Natural Products. I dja nha ladu pa ben traze kel kel ladu di modi ki nu faze produtu i stória modi ki nu txiga kes produtus. Um, Ana, N ta kumesa pa N pergunta-u abo, um, por ki razão, kal ki é bu motivu ki bu pensa na kria un empresa di produtus natural pa kabelu? Pamodi alvês tu ten un kuza ta fla, kabuverdianus ta fla i nu ta fla kualker, nu ta kunpra kualker kuza, nu ta sprimenta, nu ta fla basta dja da kabelu. I prontu, pa ki vistu bo kabelu é bunitu, nton ten senpri kel kuza li, basta dja da ku kabelu, nu ta kunpra li, kunpra la, kunpra la. Mas kal é ki foi bu motivu pesoal pa pa bu kria, xinti nisisidadi di kria bu própriu linha di produtus naturais pa kabelu? Nha motivu foi nha própriu kabelu, pamodi mi nha kabelu antis pasa pa txeu kímiku, N uza txeu kímiku na kabelu, nha kabelu perde tudu difinison ki el tinha i tanbe i motivu ki N ben kria kel produtu li foi pamodi N kre pa nha kabelu pa fika natural. So N kreba tanbe uzaba produtus ki ka tinha kímiku i ki era tudu natural i orgániku. So tudu kuza kontise ku mi i oji N ten as duas filhas i N tanbe inxina-s ma kabelu natural é bunitu i gosi es ten bons produtus pa es uza na ses kabelu. Muito bem. É, é sempre bom um, obi kel-la, un mãe ta inxina ses fidju pamodi sima ki eu sabe eh, nos rasa ten lutadu txeu ku, ku eh, pode fla stigmatismu di ah, stigma di kabelu, kabelu kaxadu, kabelu xeiu, kabelu krespu, ah, txeu e rasismu e inton é senpri bon odja un mãe joven ta ta inxina ses filhas a apresia e gosta i rekonhese kel beleza li di kabelu natural. Um, i prontu, nka se kel pergunta li é pa Samora, komu tanbe bu fala na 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 aspecto di uza produtus kímiku na kabelu i bu fala na bu produtu ser orgániku. Um, splikanu un bokadinhu um, diferensa, ma sima ki fla, alvês nu ta atxa ma basta produtu sta danu ku kabelu, kabelu tene un poku di brilhu, kabelu tene uh, sta karakola ou sta ta sta mo ki nu ta fla manageable, sta ta pode lida ku el, nu ta atxa ma é bon produtu. Kual é ki é diferensa di entri un produtu pode fla ki nu ta atxa na loja un produtu ki ten kímikus i en vez di kel sima ku sa ta fla di nhos ki é orgániku? Sim, kel é un pergunta ki nu ta resebe frekuentimenti i nu ta ten tudu prazer na splika pamodi é un kuza extremamenti inportanti. Mas antis di N avansa, N kre sabê si pesoas sa ta konsigi ovi-nu dretu. Kal ki é feedback na chat, si pesoas konsigi ovi em kondisons? Acho ki sim. Txa-m odja. Ok, então sa. Acho que acho que sim, acho que pessoal sa ta obi dretu la. Tá bom, tá bom. Bom, a gente ta obi um, com um bocadinho de dificuldade, mas que ta fazer mal. Basta a pessoa só ta obi aquilo que ta conta. Bom, nesse momento ali, principalmente nos Estados Unidos, né, que sabe onde que pessoa que a maioria de nós está, mas a nós está nos Estados Unidos e nos Estados Unidos tem show produtos que estão no mercado que infelizmente a maioria dos ingredientes é de um base químico, ou seja, a maioria dos ingredientes é de uma forma sintética, é feito, né, feito sem txeu processo para moda é mais barato, né, e também tá combina bem entre eles, e fácil de conserva e até dura muito. A mim, a hora que conserva, também eu estou conseguindo hoje aquele resultado rápido. Mas a hora que eu estou usando esse tipo de produtos lá que tem txeu ingredientes que é super, super prejudicial à nossa saúde e eventualmente uma pessoa tá começa a ver aqueles efeitos negativos, né? Embora tenha aquele resultado rápido que a pessoa sempre está crescia, né? Tá, sempre está se jovem, mas aquele outro lado aqui também tem efeitos. Então, show de aqueles produtos que estão no mercado, né? Eles têm, tipo, cima que esse químico que é feito de benzeno, que é feito de, por exemplo, benzeno é um tipo de solvente que se usa para pôr produto mais leve, né? Que tá pode mistura muito melhor e que ele tem show forma de atingir uma pessoa. E tem lista super grande, mas não sabem tentar nós mais ou menos três de que mais perigoso, né, que está no mercado, que é para evitar. E a nós está fazendo de tudo para não evitar de usar aqueles produtos, ou seja, nunca está usando nenhum tipo de químico que pode ser prejudicial à saúde. Nosso produto é derivado naturalmente e nós tenta fazer o máximo que é para no a hora que nós está produzindo um produto orgânico, é tá ser um produto que nenhum químico chega nele de nenhuma forma. Então, para responder a pergunta de Ronise, primeiro também damos aqueles três ingredientes que já falava antes, que é super perigoso, super prejudicial, que está sendo produtos que as pessoas meio natural ou orgânico, mas na verdade, senhor Job, lista de ingredientes, não está hoje, mas não está achando coisa aqui que devia estar lá. Por exemplo, se me falam, benzeno é um daqueles ingredientes que pode causa problema respiratório, né? E também pode ter, se uma pessoa se grave, pode causa problema de desenvolvimento de bebê. E, por favor, quem eu estou minha palavra, para morrer, se tenta mostrar nós uma, talvez tem ingredientes melhores. Nós fazemos investigação também. Nós está acha que as mesmas informação de online, ou não idade que tudo coisa se alcance de nos dedos e também não tem que saber tenta traça de única informação sabem e que ele tem certeza assim nós vai na qualquer website que tem ligado a Ministério de Saúde de qualquer país, nós sabe que a informação da benzeno, ou seja, B N Z E N O, ou em inglês benzene, né? Que ele é um dos ingredientes que está sendo cheio de que os produtos e causa cheio, e tem cheio efeitos negativos, né? Mas um também que está usado semana, que é super, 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 mas não tem certeza que ele é ser mais familiar, e essa fala parabéns, né? Então, que ele está usando no seu produto, às vezes está até disfarçado junto com outras coisas, né? Que é para poder tenta inventar aquela palavra, mas é para sempre com cuidado, para modo de pessoas arranjam muita maneira de tentar desviar o nome de produtos, que é para pôr, I mean, de, sorry, de ingredientes que é para pôr e enganar a pessoa. Mas no te tenta sempre, sempre, sempre tenta saber modo de coisa ser feito, né? Então, que é para cima está falando, parabéns, esta causa tinha uma irritação na pele, né? E também esta causa problemas de reprodução. Nton é un, é un ingredienti super perigozu ki nu ten ki ta ten alta, alta atenson ku el. Um, ten uns, ten uns, ten uns certos produtos ki até agora sa fla ma es ka ta poi, né, es ka ta poi kes tipu di ingredientes la, mas sempre às vezes ten derivados di es, ki é pa ten grande cuidado ku el. Um, kes derivados é txeu, ka ta da pa nome gosi li, mas é sempre ki ora ki sa ta kumpra un produto, ten ki ta tenta investiga kel ingredienti dretu ki é pa ten serteza ma ka ten nada la ki ta prejudika bu saúdi. Um, agora, tem, tem mais um também, como fala 3, né? É, tem um, tem um ingrediente que chama formaldehyde em inglês e na português é form, a formaldeído. Um, que ele, que ele é um ingrediente que talvez é aquele mais pior de tudo. Pamodi e pode até causa cancro, né? E, e asma, se pessoas chega de inspirar. Então, aquele coisas que a gente tem que ter um alto cuidado com ele e para não sempre com atenção. Agora, para me pôr que fala demais, para uma pessoa já, já me passa de limite, né? É, tem, tem que ter de resposta. Só assim bem um bocadinho, mas é só que tive que tentar uh, chamar atenção a esse tipo de ingredientes lá que está tcharo, no produtos que é muito bom. Mas para responder a pergunta, para fazer diferença entre natural e orgânico, um produto orgânico é um produto que está que tudo coisa que está nele vem de terra e que foi adicionado nenhum preservativo nem nada, chega foi extraído de terra, extraído aquele, aquele, aquele uh, líquido que talvez não precisa no, no fazer um produto. Agora, um produto natural é um produto em que bota aqueles ingredientes que derivado, por exemplo, um exemplo, botar um, botar um papaya, botar um laranja, um, botar aqueles dois lá, porque assim mesmo, bu, bu, bu traz aquele, aquele ingrediente que também se de aquele papaya, por exemplo, aquele sumo, né? Aquele sumo de papaya, uhum. uh, embora é um processo natural, mas você tem que arranjar maneira que tem que ter extrair aquele sumo sem que os outros ingredientes que estão sendo coisas de papaya pode ir bem, né? Tipo, alguns sementes ou algo do tipo, né? Que pode criar uma forma de conservar. E que os conservativos que não tá usa é, é derivado naturalmente também, de, tem de limão, de, de laranja, e tudo que ela é, tem aquele, aquele acidez que te ajuda a conservar o produto. Uh, já que ela está sendo natural, mas nosso produto orgânico, gosta de usa, por falar, água de coco e babosa, já que ele é muito mais fácil de fazer coisas orgânicas, para uma dieta conseguir, você conseguir transformar em algo líquido muito mais fácil do que os outros. Nunca sei se consigo responder a pergunta, mas se tiver dúvida ou se pessoa só põe alguma questão na chat, ou fazer um comentário. Uhum. Um, Ana, e eu queria perguntar, um, qual equipe decide, por exemplo, um, não sabia se foi para Madi, eh, o cabelo que tinha definição e foi por motivos pessoais que começa aquele processo ali. Um, e Sima Samara também já acaba de falar de que esse tipo de químicos que é prejudicial à saúde. Um, mas modo que bobo decide que com, modo que começa, contar no processo exatamente modo que começa. Se começa com bota, experimenta e, coisas diferentes, tratamentos diferentes e, e, e como que tu consegue dar o cabelo vida, é, como que começa aquele, uh, aquele interesse para pa dar vida outra vez ao cabelo? Sim. Tudo que acontece na 2016 era um, está, não estava no verão e tinha um prima de meu que vem de Portugal e minha cabelo era sempre puxado. So, e perguntam para morar que tinha cabelo sempre, é tempo de verão, para morar em que tomar cabelo, não fazer rasta e não sei. Depois um falou para morar de mim, estou confortável com o meu cabelo molhado e também para morar de Nha kabelu ka tinha niun tipu di difinison. So dipôs i N ta lenbra e fraba mi, oh bu pode korta kabelu, bu stara di novu. I N ta lenbra kel dia ki e fla-m, N fla si, N ta korta kabelu? Kel-la N ka ta konsigi pamodi N ka ta kustuma pa N fika kabelu baxu baxu. I dipôs e fla, ok, si bu ka kre korta kabelu bu pode stara poku poku. I foi asin, N fika ta faze nha research i i dipôs N fika ta faze nhas tratamentus natural. I N ta lenbra éra difísil, muitu difísil pa N kortaba kabelu pa N baba. Mas N fika ta tenta, N tenta, N ta lenbra própi un fin di simana N fla sin, ah nau, N ka ta konsigi, parse N ten ki ba puxa kabelu otu bês. Ma N fika ta luta, luta, N fika ta faze nhas research, dipôs N sai ku nha tratamentu i N ta lenbra mi fika ta fla sin, uau, bu kabelu sta bunitu, kuzê ki bu poi na el? I asin tudu ki kes um, konversas kumesa, asin ki kes konversas kumesa. Dipôs, N ta lenbra, N disidi na djuda minis i N fazeba tratamentu na kabelu di minis, N faze pointimentus tudu gratis pa un simana i minis fika ta gosta, N sperimental na diferenti tipus di kabelu. I dipôs i business fika ta kria más i más i N tevi un oportunidadi ku Vicente Supermarket, dipôs N ben ben bende nha produtu ali na Vicente i i kuzas fika ta kria, N fika ta djuda minis txeu. I dipôs, anus dipôs, na 2019, foi kantu N ben i i mi ku i Samara nu ben, nu ben ku nos ideia di djuntu i i nu ben kria un produtu ku más kualidadi, pamodi bu sabe, kes produtu ki N ta, kel tratamentu ki N ta fazeba antis éra na kaza. I foi asin, nha stória foi asin ki kumesa. I prontu, xa-m ben uh, mostra pesoal eh, algun di kes produtus ki prontu nhos pode uh, fala entri bo ku Samora uh, pa apresenta pesoas lá na casa produtos ki, ki nhos tene. Uh, kel-li é un, un máscara pa cabelo, né? Sim. Kel Kel uh, é, hair é mask. nos máscara. Hair mask, yeah. Pode ser um tratamento pa cabelo. E kel ki djuda-m txeu. Um, na, na momentu era kel ki N ta fazeba na kaza, mas e, e tudu kumesa pamodi máscara. Foi kel ki N fika ta faze na kaza txeu i gosi kel máscara ainda é más midjor i muitu kualidadi na más midjor i e kel é un di kes produtu ki ta djuda txeu ku minis ki si N tinha kel produtu li antis era más easy pa mi mas N ka tinha el antis, ma N tene-l gosi li. Ma na kumesu minis ki por akazu tene mesmu história ki mi, ki kre ben traze ses kabelu natural, N ta atxa ma kel é un bon produtu pa es kumesa ku el. Tudu simana N ta fla pa es faze-l, é bon. I Samara pode fla nhos más sobri el, kimikamenti. I pesoal, uh, Samara é kímiku di kel kompanhia li, A&A Natural Hair Products. So, e tanbe splika, e ta da-nu kel, sima ki e splika ditalhadamenti sobri kes tudu uh, produtus kímikus i prejudisiais à saúdi i en konparason pa kel li ki é orgániku, ki é, ki é seguru, ki ka ta uh, ten ninhun danus kolaterais na bu saúdi, né? Nton, Samara splika-nu, uh, pur izénplu, diferensa entri kel uh, tratamentu pa kabelu li ku tratamentu ki bu pode kunpra. Pamodi un kuza é sertu, ki antis di. di ben fala ku nhos, nunka mi pesoalmenti N tinha pensadu até na odja, na djobe ingridientis ki ten na na sertus produtus, N ta fla verdadi. Nunka si N pensaba, prontu, nu ta djobe ingridientis na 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 kumidas, na kuzas embaladus ki ta ben di loja, nu ta djobe, alvês bu ta djobe si bu sta di rijimi, si bu sta ku algun prubléma di saúdi, bu ta djobe, bu ta bai bu ta djobe kel eh, faktus di, di nutrisons. Mas na kabelu, ami pesoalmenti nunka N pensa na, na, na djobe, ou nunka N para pa N pensa ou pa N fla xa N ba kunpra kel xanpô li, xa N ten serteza ma el é benefisial pa nha saúdi, pa N sabe kel-la si nu ka ten un kímiku Prontu, dja dja nu ten li ku nos oji ki ta da-nu kel esclarecimentu, da-nu kel ideia di se e realmenti kal é ki é benefísius di sabe kuzê ki nu sta ta poi na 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 kabesa. Pamodi alvês si nu ka ta injiri kuzas pa nu fla pa nu toma pa boka, nu ta pensa ma ka ta afeta-nu. Mas fala-nu un bokadinhu di ingridientis ki sta na kel tratamentu li i kal é ki é benefísius di ten un tratamentu di kel-li en vês di bu tene panha un kualker na na loja pa bu poi na kabelu. Izatamenti, sta totalmenti di akordu ku bo. É fásil di skese ma peli é nos primeru manera di difende kontra un monti kuzas. É un órgão, nos peli é un órgão, né? Ta djuda-nu difende kontra txeu duensas. Nton, óras ki nu ta uza produtus di kabelu, ten ki ten altu kuidadu pamodi tudu kes kuzas ki sa ta poi na nos kabelu diretamenti i indiretamenti ta txiga na nos, né? Pode atinji txeu parti di nos korpu. I tanbe antis N ka sabia txeu kuza, antis di N tirminaba nha nha nhas dias di studu na universidadi, N ka sabia txeu di kes kuzas li. Foi dipôs ki N konpleta nhas anus na universidadi, Em 2018 N graduei, N kumesa ta trabadja na txeu konpanhia ki ta bai diretamenti ku manera ki ki drogas ta trabadja ô medikamentus, né? Nton N prende txeu di kes kuzas, manera ki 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 sistema ta funsiona i tipu di di produtus i kímikus i modi ki kada un ta ta txiga afeta un pesoa, né? Nton kel-li leva-m a pensa, N fla, bon, kel-li ka pode ser, N sa ta bai loja, N sa odja produtus ki sa ten sertus tipu di ingridientis ki ka devia sta na merkadu, mas di algun forma sta, né? I maioria di kes produtus ki N fla nhos antis, es sta totalmenti blokiadu na país europeu. Eu Ora, e na Canadá, desculpa-m, mas na, nha, nos Estados Unidos acho ki ainda ta continuam. nha, nha imajen i son kai, N ka, N ka termina di, N ka obi dretu. Nton, pessoal, N sa ben pa nhos, pa nhos odja kes produtu li. Ana, ki mas produtu para alén di tratamentu ki, ki nhos ten? So nu tene kel um, leave-in conditioner tambe é un produtu ki bu ta poi pa prepara kabelu. I tambe nu tene kel um, curl defining cream, kel ki bu ta ben poi dipôs di kel leave-in conditioner pa definison. I tambe nu tene kel hair refresher, kel é un produtu ki el é ta el é bon pa sugundu dia di kabelu, si bu ka kre lava kabesa, torna lava kabesa ou torna modja kabelu, el é bon pa uza dipôs. I tambe i el ten un txeru sabi, ten algen ki ta uzal moda un perfumu, dipôs es pentia kabelu, es ta pô-l. I kel-la ki é nos 4 produtu ki nu ten. Ok. I tudu kes produtu li é fetu di produtus naturais, ka? I Samora, modi ki um, modi ki, komu nu sta ta fala na produtus kímikus, modi ki ta faze pa mante-l um, pa mante-l kel, uh, txa-m fla si, mante-l fresku, pa mante-l um, pa ka straga na na pratileras? Kal é ki é prusesu ki ta leba pa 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 produtus ka straga eh sendu ki es é feitus di di si pode fala-nu tanbe sobri alguns di ingredientis ki ten na kes ah na kel maskra di kabelu, na kel leave-in conditioner, na kel curl defining um cream, asi pa nu sabe midjor kuzê ki ten ki é orgániku, ki é más bon, ki é más natural, ki é más eh benefisial pa nos saúdi. Sin, ah, bon, tudu nos produtu nu ta uza di un forma kuzas ki foi dizenhadu pa nos, né, pamodi dja nu sabe ma kuzas ki nu sa ta spia, ma nu ka sa ben nkontra na merkadu, a non seja se nos ki ki dizenhal i kolokal na kes produtus i, i manda Bu faze di son sta algun sai? forma. Sta obi-m? Alô? Sa ta obi sin. Bu sta obi sin? Sta obi-m? Alô? Yeah, sa ta obi sin. I don't know si Ronise sa ta obi-u. Ami N ka sta obi-l. Pesoal sa ta konsigi obi-m? Ami N ka sta obi-l. Pessoas na, na live sa konsigi obi-nu? Ana, eh, nton nu ba É ta para sigi pa ku si bo. pessoas sa ta obi-l. Ah, pessoal, si nhos sa ta obi, nhos skrebe un na chat ô nhos dexa-nu sabe si si sa ta da son sa ta da dretu. Ami N ka sta obi sem. Ana, enkuantu isu, ah, modi ki pesoas pode ten asesu a bu produtu? Na undi ki es ta atxa? Na ki loja? Es ten site? So gosi produtu sta na Vicente, na Brockton, na tudu dos loja i tanbe nu ten na New Bedford, é un loja di kabelu txoma Hair Goals i tanbe gosi nu ten mas un novu loja na Brockton ki txoma Belíssima Cosmetic i tanbe nu ten na nos site ki é www.anaturalproducts.com i kela nu pode manda pa kalker lugar. Uh, nhos ta manda somenti na Merka ô ten pode ser enviadu internasionalmenti? Sin, nu tene o, um, tudu dos option, mas nu sta ta ben djobe i na, na shipping fee, pa, prinsipalmenti pa international, nu sta ta ben djobe si nu ta konsigi baxa-l más, asin pa más algen konsigi i kunpra kel produtu li ki ta sta i fora di Merka. Mas sin, nu ta um, ship pa tudu lugar. Samara, nu ben sprimenta bu son. Es, mo, mi N ka sa ta obiu pesoalmenti. Ana fla ma el sa ta obiu. Xa-m odja si. Nha son li parse un sa vasaladu. Pesoal sa ta obi, si nhos sa ta obi. N sa ta obi Si audiência sa sem dretu. Se sa ta obi dretu mi kila ki mi sabe. N ta fala konformi da. Sta obi? Sta ta obi? Sim. Gosi Yes? sta obi. Sim. Yeah. Ok. Bon, um, xa-m xa-m tenta kontinua na undi ki N staba antis. Basikamenti nos produtu é fetu tudu natural, né? Nu ta uza ingredientis pa konserva tanbê é di forma natural, nu ta uza ingredientis ki ki dja N tinha flaba antis ki é é ingredientis derivadu di limon i di laranja djuntu ku mentol, pamodi es na es, es ten kel konponenti kímiku, ora ki sa fla kímiku, N ka sta. un kuza fetu. Ses, ses manera, na es própi, naturalmenti, es ten kes konponenti ki ta ajuda a batalha ku mikróbius ô baktéria, tudu kes kuzas ki ta ataka produtus. Uh, nos produtus normalmenti e ten un bon um, tempu di, di vida, ou seja, nu ten produtus ki ta dura un anu e kel orgániku ta dura normalmenti 6 mês, né? Então, kel-la é, é rei di bon, rei di bon, e foi um, foi um trabalho super, super, super cansado para conseguir chegar na onde que nós gosta em termos de, de trazer aquele produto lá. Uh, nós só começa e, e não te, não te crê para pessoas realmente dar uma chance a experimentar nosso produto e, e, e hoje que tipo de produto que é, e nós também sempre não estamos aberto para tomar críticas, aliás, já não toma show, nós estamos sempre aberto para não tomar feedbacks, pessoas para não tomar críticas, como não sabe, mas aquele é que está ajudando a desenvolver. E, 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 também nós é um nós é um company que é focado para nossa comunidade para uma razão que mim entra naquele tipo de negócio ali é para uma hora entende mas nosso cabelo é nossa identidade uh, que está definindo quem é que nós é nós é um nós é um povo super diverso e a maioria de que de que produtos que está no mercado gosta ali ou eles têm algum problema com de que os ingredientes que que ka dá, mas está fazendo trabalho, mas ingrediente que dá, ou é que trabalha totalmente. É uma das coisas lá. Mas nós, nós não só também tenta ter aquele, aquele produto em que ingrediente é bom, é, é saudável e também tem bons resultados. Ok. Um, e um pode bem partilha um, aquele uh, PowerPoint, ok? É, assim para para nos explica melhor para pessoas terem um, um, um visual de coisa que nós está fala uh, mais propriamente. Ana? Ok. Yep. Okay. Can you tell her what's the next question? Nunca sabe se você está ouvindo. Não estou ouvindo sim, Samara. Uh, nós ali, uh, yeah. Você partilha yeah, aquele PowerPoint com pessoas. Ah, tá bom, tá bom. Uh, tá ali, nós está ali, uh, tá hoje em nossa foto. Se algum uh, pergunta na chat, tu quer para responder? Ou... Uh, deixa eu olhar chat. Um, ok. Uh, Ana, se você puder, uh, enquanto eu pergunta na chat, uh, fala um bocadinho, se eu estou ali, que ele era seu cabelo, aquele before and after. Estou bem, Samara? Yeah, agora sim. Ok. Uhum. Sim, okay. e mora em estou hoje lá e que a minha before picture, que era antes, que ela era em cabelo e meu cabelo estava estragado lá, estava cheio de químicos e o problema é que me perdi tudo que a definição de meu cabelo foi para moda, então puxava cabelo tudo semana e também antes e por na, na, na tempos assim que estava na high school e muito antes, então lembro-me usava também e desfrizante no meu cabelo e desfrizante tem tchu tchu químico e e cabelo um pinta, um pinta cabelo, fazia tchu coisa no meu cabelo. E por isso que me perdi tudo que é a definição. E também nunca sabia, cabelo antes e puxado era é uma coisa que estava na moda. E Tacha Magossi não pode e mostra mais e nosso cabelo natural. Eu, eu é, mais à frente, é, é bem uma coisa na moda. Gosto o cabelo natural é, é tudo. So, foi É mais assim, aceitável, e né? Depois, antes, sim, mais aceitável. E um, kel, kel fotu di after, kel ki sta dentu meiu, e kantu N kumesaba, kel era, si nhos ta odja nha, na nha bluza, kel era nha first logo di nha company, kel la ki N ta fazeba so produtus e so e tratamentu na kaza. E foi assim ki kumesa. N fika ta odja e N fika ta faze nha tratamentu e N fika ta odja rezultadus. N ka korta nha kabelu tudu, ma N fika ta korta-l poku poku. E e dipôs kel fotu ki é gosi, gosi nha kabelu sta un poku más diferenti konparadu ku kel-la. E nha kabelu la staba staba más midjór. El N sta e nu kumesa nos nu nu sai ku nos produtus na nuvenbru i kel kel fotu li foi na dizenbru. So bu pode fla un mês na uza kes produtu N odja diferensa txeu na nha kabelu. I i i N sa ta N sa ta djobe lenbra si ma foi na foi na dizenbru ki entra kel fotu. I dipôs di kel-la N pa ma nha kabelu pasa pa txeu pamodi mi N ten nhas filhas tanbe, so nha kabelu kai i kai txeu dipôs ki N ten i nhas dôs filhas, kai txeu txeu. Ma oji N ta fla ma N sta kontenti ku nha kabelu natural i é un kuza ki N ka ta bai pa tras más na straga-l i N sta super super kontenti. Ok. É, realmenti bu ta odja kel kresimentu i vida ki kabelu tene, é muitu bunitu i inpresionanti di odja. Samara, N sabe ma dja nu fala un bokadinhu na kel-la, mas N kria pa brevimenti bu tokaba na kel listas di kes kímikus ki dja bu tinha faladu na el, ke kuze ki ta kauza pa pa nos peli, pa nos saúdi, si bu podia tokaba na es un bokadinhu. Bu sta odja, bu sta odja ekran, ka? Sin, sta sta parse dretu, mas só ki acho ki un di kes letras sta riba di kunpanheru, mas ka ta Sta riba faze mal. kunpanheru, sin. Yeah. Sin, sima ki dja fladu antis, es é un lista super kunpridu, inda ten más. É un monti di kes produtus li ki bu ta atxa, ki nhos pode atxa na un X produtus ki sta na merkadu gosi li. I kes produtus li tudu es ten un ifeitu negativu. I es razon ki es ta uzadu pamodi es é baratu, é super asesível i es ta mistura ben ku kunpanheru pamodi es ta fladu farinha di mesmu saku, né? Nton ka ta da kes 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 enprezas prublemas na na faze produtu. Es sa ta faze produtu, es ta vende. Basta sa ta vende, pesoas sa ta kunpra, es ta kontinua ta faze. Mas nu ten ki ta nu ten ki ta da un parajen na kel-la pamodi maioria tudu kes produtu li é produtu super mal pa nos. I kel-li foi razon en ki N ben junta ku ku Ana ki nu ben kria kes produtus gosi ki nu sta fala del, ki nos é super orgulhozu di kel kriason pamodi produtus tudu natural i até orgániku, né, ki é di bon kualidadi. I nu sta fla kel-la não é pamodi sai ku kel ku kel frazi la, mas é o ke ki nos klientis ta fla, ma nos produtus ten un grandi kualidadi. I N ta N ta gostaba pa nos povu tanbe di alguma forma txiga kel konkluzon la, pamodi nu ta akredita ma nu pode ser un marka nasional, un marka di orgulhu nasional, pamodi kel-li kel-li pa kalker kímiku ô pesoas ki ten ntende di di kímiku ô ten algun konhisimentu, mésmu ka meste ten, mas pa da pa odja ma nu konsigi kria un produtu natural sen ninhun kímiku ki é ki pode kauza algun duénsa ô algu di tipu, é super bon. Pois é. So, e sima dja nu tinha faladu, ami. Pesoalmenti ami é rei di orgulhoza di produtu, ami N ta uza, nha filha ta uza, i é tanbe dja N odja diferensa na nha kabelu i mi, i mesmu N ta spera ki nos kabuverdianus ta abrasa e kuzas ki é di nos, di nos patrísiu, di nos ki ta leva nomi di di bandera di Kabu Verdi senpri más más alén ka. Xa-m pasa pa E Samora bu sa ta odja kel gosi nu sa nin sa ben fala di kel curl defining cream. Sim, sa ta sa ta odja. E Ana pode da um um, um overview lá, só para falar mais ou menos o produto e, e, e maneira que está utilizado, depois eu te dar um, um simples explicação. Ok. Sim, kel e Natural Curl Defining Cream é un kremi ki nu ta uza últimu, so mo N fraba nhos kel leave-in conditioner é kel ki ta prepara kabelu, dipôs nu ta uza i kel kremi. So kel kremi ta djuda ku difinison di kabelu, e ten un txeru ótimu i tanbe e ta masia kabelu. I e senpri pode fla nhos un poku di ses ingredientis. Sam. Sim, bu, uh, será que eu pode ir para o próximo slide, que são Próximo? os ingredientes lá? Sim, tá. Ah, sim, Obrigado. Sim, então, uh, se manhã só estou hoje lá, nós, nós uh, Curl Defining Cream, ou, ou creme que define caracóis, ou cachos, é, tem show ingrediente lá que é super, super bom. Por exemplo, pode começar com, com babosa, né? É, babosa é um, um ingrediente, pode ser um, um super ingrediente, como ele te ajuda na coisas, por exemplo, ele te ajuda na na regula pH e te ajuda na, na fortifica cabelo, uh, te alivia algum coceira na, na, na cabeça uh, e ao mesmo tempo te, te, te briga ou te tenta de alguma forma ajuda a pele acaba com qualquer um, pode falar infecção que te tem na cabelo tipo algum tinha um, um nome que pode ser usado ali uh, tipo fungos né como nosso cabelo também tá cria fungos nosso pele tá cria fungos então tem tem show propriedades que te ajudam nosso cabelo mesmo sério que, que brincadeira e também tá promove crescimento de cabelo né aquilo não tem não tem certeza é uma coisa que muitas pessoas estão de olho a hora que você tá tenta comprar um produto e se te ajuda na, na, na criar cabelo e te ajuda de verdade um, para mori tem seus estudos próprios qualquer coisa que me está flash não de novo e tudo coisas que já fazer os estudos né antes a mesma pessoa que te acredita na facto para mori não tem aquele uh, não foi treinado para aquela de alguma forma né não tem que acreditar na factos para mori que eu gosto de de certa beita passa informação que que tem um fundo né e então aquele nós pode bem nós investiga nós está hoje a própria propriedade de base principalmente Cabo Verde Cabo Verde tem um de as e babosa mais melhor no mundo Butachel na São Vicente na no Mato Grosso né então ela também teve um bocadinho de parte de minha infância então lembra minha mãe tá usava babosa na minha irmã tá pai tá briba ele assim tá tá tra aquele conteúdo tá, tá usa diretamente na cabelo minha irmã e tudo que as coisas lá ficou comigo né então várias histórias de que essas coisas lá e tchau de que ela inspirando também a hora que não só tá fazendo desenho que esse tipo de produto Ok. Uh, aquele, aquele uh, hair freshener, ok? É um é mesmo uh, nome é, é próprio adequado para ele, para modo gosta dele bastante. Então proponho fazer garrafa mais grande, mas tacava faixa, era tão sabe que Ana, um, explica pessoal é um bocadinho e qual é que é o uso apropriado para aquele uh, hair freshener ali. Si, kel e hair refresher é ami mi N ta ten na kartera pamodi é un kuza ki N ta leba ku mi tudu lugar i N gosta di uza-l na dia dipôs, dias dispôs i tanbê N gosta di uza-l pur izénplu na kabelu di nhas filha, si N ka krê modja-s kabelu i N ta pô-s na kabelu pa N kusa ben pentia pa N torna konpô-s kabelu, N ta faze mésmu na di meu. I é un produtu ki moda bu fla, el ta txera sabi, ten ten algen ki fla ma es ta uza es ta uza-l asin moda un perfumu na kabelu i tanbe el ten txeu bons benefisiu na es. I senpri pa nhos tanbe mas sobri ses ingredientis. Sam pode pasa pa prósimu? Sim. Ok. Ah, sim, kel é um, kel é nos produto orgânico ki nu ten grande orgulho del també. Aliás, tu, nos tudo produto nu gosta desse. Mas que acho que é produto que mais nu ten orgulho como é um produto orgânico. Ah, e ta txera rei di sabi, sima bu sa ta flaba. E, e ten, é, é, é um produto pode parecer simples, mas e ten txeu benefísios, pamodi água di coco é um kuza ki ki nu ta nu ka ta mutu liga, mas e ten txeu benefísios nel. Por exemplo, e pode djudau a promove células di bu kabelu, né? E ta djuda a kria kabelu. Ora ki células sa ta kria, nos kabelu é, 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 é feito de, de proteínas de células, né? Então, ora ki células ta kria kabelu, já ta kria. Pamodi nutrientes ki coco ten na el, e ta ajuda, e ajuda txeu dimas a, a, a kria kabelu, també ta estimula nos, como ta fla, e, estimula nos, nos, como ta fla, nos, nos uh, parte ki kabelu ta sta pegadu a el. N ka sa ta lembra palavra gosi disso, pode ajuda-m, uh, dja skesi, mas na inglês é scalp. E, aham, mi também sa lembra só na inglês. Yeah. Bom, Uh, mas crioulo yeah, às vezes não tá ta, fla, não tá fla pe, e, pe, pele cabe, pele cabeça, pé de Pé de cabelo. cabeça. Não tá fla pé de cabeça, pé de cabelo. Cabeça, yeah, Yeah. yeah, cabeça. pé de cabelo, sim, é ta, é ta ajuda pé de cabelo a, a estimula que as outras partes de cabelo e ta, ta cria imenso. E também, não sei, ta ajuda a circulação de sangue na, na, na volta de nossa cabeça e, e tudo que ela promove aquele, aquele uh, crescimento de cabelo de uma forma natural. Ok. E nhos ten tanbê kel kel leave-in conditioner. Um, Ana, splika-nu tanbê otu bês um, uzu di, di kel produtu li más indikadu. Sim, e leave-in conditioner é nos kreme moda nos ta fla é um, um kreme ki nu ta poi na, na, na kabelu primeru pa prepara-nu kabelu pa nu kusa ben poi e kel curl defining cream. E kel-li é más leve ki kel otu kreme. E ten alguns ki ta uza-l só kel-li e es gosta di se e rezultadu pamodi ses kabelu leve leve e ten algen ki ta uza-s di djuntu ki ta odja inda más midjors benefísius. E moda N fla pamodi kel-li é un kreme ki nu ta uza primeru pa prepara kabelu e dipôs nu ta ben uza go kel curl defining cream pa ben da kel definição e kel finish touch, kel último toque. Uhum. Ok. Uh, Samara, eh, da-nu um, um resumo di produtos, uh, ingredientes, digamos assim, uh, ki sta na kel produto li. E kal é ki é ses benefícios? Exatamente. Um, kel-li, kel-li é um produto super, super bom também. Aliás, N sa ta começa a repetir coisas um bocadinho, mas é verdade. Tudo, tudo os nossos produtos é really bom. Um, kel-li, especificamente, tem, é tem, é tem um, um conjunto de vitamina na ele, principalmente vitamina A, né? Vitamina A também de papaya, tá? Então, vitamina A tem, tem show benefícios, te, te ajuda i produzi kel óliu ki nos kabelu ta meste. N ka sabe si nhos sabe ta fladu di sébu, ma é un tipu di óliu natural ki nos kabelu ta prisiza. Nton kel-la ta ajuda, ta ajuda txeu a nutri kes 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 bazi di nos kabelu, né? Nton ta fortifika tanbe sen manha i por sima di tudu ta proteje kabelu kontra kalker danu ki nos kabelu pode sta a ser sujeitu a el, sendu kuzas ki ta sta na nos dia a dia i tanbe otus kuzas ki pode sta dentu di nos propiu sistema. I nu, txa nu da só un pikena pauza, nu ta ben kontinua, nu ta volta daqui a nada. Enquanto isso, nhos partilha, nhos partilhas, nhos txoma pesoal pa kontinua. Nu sta li ku dos joven kabuverdianus, Ana Cristina Gomes i Samora Lopes, dos empreendedoris, omi i mudjer di negósiu. Es ten ses konpanhia ki é A&A Natural Products, produtu di kabelu ki é orgániku, natural. Nu sta li ta fala ku es, nu sta li ta ta odja ki produtus ki es ten, benefísiu ki kes produtus ten, rezultadu i pa kenha ki ka sabe, pa kenha ki é primera vez ki sta li, intenson i di es programa li é di da vez i voz a kabuverdianus, N ten mania di fla jovens, ma jovens nos tudu é na kurason, ka? I pa kenha ki tene se negósiu, pa kenha ki tene esa ben susedidu, nu sta li pa nu partilha, pa nu sabe más i tanbe pa nu abrasa, pamodi kel ki nu abrasa ki é di nos, nu ta leba más pa frenti, sénpri nu ta puxa Kabu Verdi más pa frenti. CV Diáspora ten un lema ki é união é puder i mi N ta kridita fortimenti ma união realmenti é puder pamodi djuntu nos é más forti. Nton nu ta volta daqui a nada, até até di li dos minutinhu. Yep. Ok, pesoal, dja nu sta li más un bês. Txa N torna aprizenta nhos pa kenha ki sa ben sintoniza so gosi. Kel-li é Ana Cristina Gomes, el é ke enprezária, é dona di es konpanhia li ki txoma A&A Natural Products. Ok, nu sta li, nu sta li ta aprizenta nhos ses produtus individuais i se kuleson di produtus naturais pa kabelu, pa tudu tipu di kabelu. Ami é tistimunha di di kualidadi i i benefísius ki kel kes produtu li ten sidu na na nha vida. Nu ta kontinua nu ten stadu ta fala sobri kada un di kes produtu individualmenti i sabe kal é ki é ingridientis, kal é ki é benefísius di kada ingridienti, pamodi é tudu orgániku, é tudu natural. Nu sta li tanbe ku Samora Lopes, ki é parseru i kimista na kel konpanhia li, ki ta sabe di kualidadi di produtus, di benefísius i i produson tanbe di di es produtu. Então nu ta ben kontinua, nu staba ta fala di kel leave-in conditioner. Ana, dja bu flaba modi ki pesoas ta uza kel produtu li. Samora, si bu pode kontinua ta fala-nu sobri ingredientis di kel leave-in conditioner. Leave-in conditioner acho ki é kremi amasiador, si não me engano, ki ta fladu na kriolu. Si algen, si é otu kuza nhos koriji-m, favor. Samora? Parse-m ki sin. Samora sta la? Alô? Aha, Samora. Sim, N sa ta pergunta kal é ki é benefísius i kes produ pa bu splika-nos produtus ki ten na kel, ka produtus, ingredientis ki ten na kel produtu li. Sim. Bon, sima N sa ta flaba antis, kel leave-in li é un é un produtu ki ten txeu vitaminas na el. Kel vitamina más prinsipal é vitamina A, ki é derivadu di papaia, né? Nton é vitamina A ta ta ajuda txeu, né? Ta ajuda na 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 stimula falta di kabelu pa produzi kel óliu natural ki nos kabelu ta prisiza pa proteson i tanbe pa konsigi obten ingridientis pa pode djuda na fortifikason di kabelu. I kel óliu se nomi é sebo, na ingles sebum, i tanbe óra ki tudu kela é pusível el ta el ta ajuda nos kabelu a proteje si mesmu kontra txeu di kes otrus kozas ki pode ser enkontradu a volta di nos i dentu di nos sistema propriu. Txeu nu bai pa prósimu produtu. Prósimu produtu é hair mask, kel hair mask. Nhos sa ta odja ekran ka kel powerpoint ô ô nau? Não, já sei. Dja sai. Ok, let's share again. Oh, dja, dja parse kasi. Ok. Sim, i kel um, hair mask é kel ki N fla nhos moda un tratamentu i el ta djuda ku kabelu ki sta stragadu, ki sta rabentadu i tanbe i moda mi ki perde tudu difinison di nha kabelu el ta djuda traze kel difinison pa tras i pur akazu un Tanbê N odja óra ki N ta uza kel produtu li el ta da un bon i shine na kabelu i i pa mi foi un di kes produtu ki N gosta sinseramenti N gosta txeu pamodi é un kuza ki si bu ta uza-l tudu simana bu ta odja rezultadus. I sen pode fla nhos tanbê más sobri ingredientis di el. Ok. Ok, uh, N ta sempre pidi falar um bocadinho. diskulpas. Não, não, ka ten problema. Sim, N ta pidi diskulpas pamodi N nota ma sa ten algun problema di konekson. Ka sabe kual ki é razon, ma sa ten algun problema di konekson. Nton nhos diskulpa-m si N ka sa konsigi spandi na kuzas ki N sa ta tenta splika li, ô si ka sa ta txiga na nhos. N ta pidi nhos diskulpa pa kila. Mas falandu sobri kel hair mask li, é un di nos produtu más popular, el ten ten se méritu, né? Nu ta uza un konbinason di kafé ku mentol i ku babosa tanbe pa pa traze tudu kes ifeitus ki ki nu ta ki ki nhos alves si pesoa dja uza nos produtu ta é ben notável, né? E ta djuda a ristora kel kabelu ki talves foi danifikadu, né? Tanbe ta promove kresimentu di kabelu, tantu na mudjer i na omi, ami tanbe N ta uza-l, é un produtu rei di bon. Nha kabelu, tudu ves ki N atxa oportunidadi, N ta pô-l, N ta dixa uns 30 minutu, un óra, i dipôs N ta tra-l, N ta nota kel kel diferensa logu, né? E ta masia kabelu, di algun forma tanbe e ta djuda a leba nutrientis na kel. parti más inpurtanti di nos kabelu na undi ki ta ten kresimentu, ou seja, el ta afeta diretamenti na kel lokal di undi ki nos kabelu senpri ta sta ta meste nutrienti. Nton kel é un kel é un produtu super interesanti pamodi el ten bazikamenti tudu nutrienti ki nos kabelu ta prisiza. El ta leba-l un bês. Tipo vitamina E tanbê, né? Kel é un un ingridienti super inpurtanti pamodi el ta ajuda en termus di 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 stimula kel sirkulason djuntu ku otus vitamina C tanbê ki ta difini manera ki kabelu ta parse, né? Nton kel é un produtu ki nu ta fla é nos é nos superstar. Uhum. Ami, eh, por akazu N kria pergunta, kel é pergunta pesoal, pamodi ah, si ten algun, si pode kauza, digamos assim, por exemplo, eh, Hair Mask bu fla pa dexa aproximadamenti uns 30 minutu, konformi danus na bu kabelu ka, será ki ten algun ah, prublema en dexa-l para alén di 30 minutu? Por exemplo, si bu faze-l di noti, bu durmi si po ben laba-l, tra-l di manhan, si ten algun ah, ten algun prubléma ô si pode kauza algun danus ker na kabelu ô ker na ker na bo pesoa. Sin, primeramenti tudu nos produtus dja foi testadu uh, i testa-l, N supervisa tudu kuza, nu leva-l na laboratóriu, faze testi di NMR pa odja reatividadi di kada ingridienti i modi ki es ta funsiona ku kunpanheru i tanbe nu ta uza database di FDA, né? FDA ten un database super super estensivu ki ta da informason di tudu kímiku i modi ki es pode reaji na pesoas, né? I si ta kauza algun reason adversu. Nton, nos produtu é super siguru, mas mesmu asin nu ta akonselha a pesoas faze kel testi di peli, né? Panha un bokadinhu poi poi na peli so pa oia si ta ten algun reason, né? Pamodi nunka ka pode ser super super seguru, embora nos nu sta seguru, mas nu ta kre pa nhos propi, nhos ten nhos propi seguransa, né? I anton, pa responde bu pergunta, N ta atxa ma inda nu ka faze, mo ta fladu, kel oráriu májiku, kel ténpu májiku pa sabe, oh, si bu uza di li pa un óra, si kel si ta da algun reason o nau, mas no nu sta siguru ma nos produtu ka ta traze ninhun reason. Mas no sta senpri, nu ta sta senpri ku ovidu abertu si pesoas ben na nos ki fla-nu, ei, bu tivi algun reason adversu a kel produtu li, klaru ki nu ta volta pa laboratóriu, nu ta tenta spia si sta algun kuza la ki ki nu ka odja o algu di tipu. Mas nes mumentu li, talvez Ana pode ten algun truki di algun forma, bon, nu sta obi montis pesoas, kada un ta fla un ora, es poi kel ora li, funciona midjor, otus ta durmi ku el. A mi alvês, maioria, a maioria di vez e prontu, kel-li é, é, kel-li é mi, ami é ka mutu tratadera di kabelu e a, enkontrando ku kel produtu li, a, ami N kumesa ta uza desdi kel primeru, kel produtu, sima ki Ana fla, na, na kel ku kumesa inisialmenti, e N gosta bastanti pamodi, prontu, pa algen ki bu pode até faze bu produtu, ka, bu pode mistura kel-li, mistura kel-la, mas pa un algen ki ka ten tenpu, ki sta so ta kore li, kore la, tene un produtu so, un linha so, ki ta da-u tudu kes benefísius sen bu ten ki ba faze kel prosesu di korta abakati, faze kel-li, faze kel-la, ki bu ta ten kel mesmu rezultadu, kel-la é un grandi ajuda. E mi alvês N ta ben faze-l tardi, ki N ta poi, prigisa ta da-m, toma banhu, faze, prigisa ta da-m, N ta deta, N ta durmi, otu dia, óra ki N labanta, N torna i ben tra-l. Prontu, nunka e ka faze-m nada, kabelu ta fika ku un brilhu ki bu ta odja-m ta ben di la di skina. Mas foi foi por kiston di kuriosidadi tanbe ki N kria sabe será ki, prontu, ten un tenpu adikuadu ku ten ki ta dexa kel produtu na kabelu, si e ka ta straga-u kabelu. Sima ki N fla, mi senpri N ta dura ku un brilhu. na kabelu ki prontu, N fla si, prontu, na kabelu sta ka fika kada bes más brilhanti, nton pamodi ka ta faze nada. Nton pa pesoas ki inda ka ka sprimenta, é bon pergunta tanbe, ne? Ana, si puder fala sobri kela. Sim, e por acaso ami N faze testi na nha kabelu e e alguns perguntam antes so N faze kel testi N fla N fla ok txa-m dixa-l na nha kabelu e pa asin N pô-l di noti N ben N tra-l di kel otu dia e mi tanbe e N gosta kabelu fika-m dretu N ka tinha nada mal di fla e staba sima bu fla ku kel brilhu, fika ku brilhu e fika super masiu. So, e mi ta atxa un kuza ki e, e pamodi el é natural, mi ta atxa si bu sta konfortável ma dixa-l 30 minutu, sim, pode dixa-l 30 minutu, si bu kre dixa-l uma hora também, pode dexa uma hora. E moda um, Samara fla, é un kuza ki Bu pode faze un testi pa bu odja si é kual ki é midjor i pa nhos. I Ana, kual é ki é, pur izénplu, un pur izénplu, si bu un algen ki ka ten kustumu ku faze, ki trata realmenti kabelu ô ki tinha kabelu kimikamenti tratadu, disfrizadu, ki kabelu sta tudu dispedasadu. Pur izénplu, si bu tinha ki da un algen un konsedju di un di un planu di tratamentu, kantu ténpu ki es modi ki es ta uza kada un i kuantu ténpu ki ta leba pa kumesa odja rezultadu, pa un pesoa ki ki sta ben kumesa disidi, sima ku fla, é kabelu natural, kel otu bes kabelu stikadu, kabelu disfrizadu ki staba na moda, gosi tudu algen sta más abertu i más kabelu natural sta más aseitável na sosiedadi, nton pa un algen ki sta fla xa-m ben faze kel tranzison, pamodi kel fazi tranzison é ka é ka é ka mutu i modi ki ta fla, xa-m fla fixe, é ka mutu agradável. Nton, kal é ki konsedju ku ta daba un algen ki kre ben kumesa, xa-m fla, kumesa kel fazi di tranzison di kabelu ki kimikamenti tratadu pa kabelu natural, uzandu bus produtu i kantu tenpu ki ta leba pa es ben nota diferensa, pamodi tanbe acho ki jerason di gosi ô nos tudu nu sta na kel, modi ki es ta fla li na Merka, kel jerason mikro-onda, ki tudu ten ki ser fásil, tudu ten ki ser na tenpu. Nton, kantu tenpu mais ô ménus ki es pode ben odja nota diferensas uzandu el propriamenti? Sim, mi primeru kuza ki N ta fla é bu ten ki ser pasienti i pamodi moda bu fla é ka un kuza ki ta kontise di oji pa manha i mi propi mi N tinha ki sabeba si N kreba nha kabelu di volta N tinha ki ser supra super pasienti i N ta fla Tanbê i bu ten ki trata di bu kabelu i tudu simana. N sabe é difísil, ba djobe un óra ki bu tene pa kel tratamentu i moda bu fla, nos ten uns óra nu ta sta fla nu ta sta bizi, nu ka ten ténpu pa nu poi kel tratamentu. So si bu si bu tene un lensu un lensu bunitu, poi kel tratamentu, poi un, un bolsa ô, ô kel plástiku i dipôs mara bu lensu, bu bai, ba faze bu, bu kónpra, bu ben bu tra-l. Pamodi é un kuza ki mi N atxa ma si bu sta um, i ta faze kel tratamentu tudu simana i uza produtus i naturais i bon produtus pa bu kabelu, bu ta odja rezultadu. I tanbe un kuza ki N ta fla, si bu kre bu kabelu natural pa ben pa tras i bu sabe ki bu kabelu sta stragadu, N ta fla pa bu dexa i kuzas di heat, kuzas di, pur izenplu, puxa kabelu, i si bu kre odja rezultadu bu ten ki dexa-s pa ladu pa un un, un poukus tempus i djobe traze bu kabelu poku poku natural. Uhum. Kel ki é un konsedju ki N ta da pa tudu N pode mininu. adisiona, N pode adisiona un Sim, pequeno. sim. À vontade, Marco. Sim, sima bu fla, N ta intende perfeitamenti, ma nu sa ta vive num mundu em ki tudu kuza ten ki ta ser rápidu, rápidu, né? Ekonomia sa ta bai pa frenti pamodi kela, si un kompanhia ka sa ta pode evolve ku kela, ta ser un bokadinhu difísil. Mas un kuza ki N ta ki N ta fla é o siginti, é ki rápidu, rápidu pode ten rezultadu rápidu, rápidu sin, mas kal ki é rezultadu na futuru? Kela ki é kiston, né? Maioria di kes produtus ki ta da rezultadu rápidu, más pa frenti bu ta ben odja kes danus ki ka ta da pa da pé pa tras, sima ta fladu, ka ta da pa faze más mudansa. Anton, é di agora ki pa tenta uza produtus sima di nos, né, ki ten un bazi i totalmenti viradu pa natureza, né, i ki ta ajuda a alkansa kes objetivus. Talvez pode ser un simana dipôs, dos simana dipôs, mas kel rezultadu ta ben ser permanenti, né? Em vez di ser un rezultadu ki é temporáriu, mas bu krê pa ser rápidu. Nton, kel é un, kel é un, kel é un disizon ki konsumidor ten ki ta faze. I nos nu ten ki ta ben tenta ajuda pesoas a intende ma kel é un kuza ki é esensial. Txeu vez nu ta kai na kel tendénsia di sa ta krê kuzas rápidu i mi tanbe é kulpadu di kela, né? Ten txeu kuzas ki N ta krê pasa rápidu, mas infilismenti dja N faze pasu ku monti des, ma ten kuzas ki talvez ta dimora un bokadinhu, mas rezultadu é mutu más midjór du ki txiga i panha kel kuza pan dja sta, manhan ka ten. Só pa nu da revizon pamodi acho ki teve pessoas ki ben entra dipôs i sta alguns perguntas na na chat. Txa-m bai li. Leonilde Borges de Almeida pergunta si kel produtu li ta sta disponível na Cabo Verde. Sim, nos produtu ta nu ta manda-l pa mundu interu. Dja nu tivi uns X orders, uns X pedidu né, ki foi internasional. I nu ta konsigi manda na kualker lugar. Basta nhos bai na nos website, nhos poi nhos moradia né, nu ta konsigi envia. I sima Ana sa ta flaba antis, nu sa ta un di kes nos objetivu é pa nu ben poi presu di enviu mutu más asesível. Komu un enpreza ki sa ta kumesa, diskulpa, é un bokadinhu difísil pa nu konsigi poi presu super asesível globalmenti, mas kel é un di nos objetivus, pamodi txeu pesoas kauverdianus sa sta na mundu interu, né? Ten pesoas na Xina, na Itália, na nos kontinenti afrikanu, né, Amérika do Sul. Nton, na txeu lugar dja nu tive uns X oras ki foi, nu fika até spantadu, até spantadu, nu fika kontenti ki pesoas pidi nos produtu i logu ta da algen kel mural sin, uau, es es akredita na nos produtu i nen es ka konsigi odja-l sin, es ora el, es bai na nos website, es ora, nu fika super kontenti. I tudu vez ki kel akontise nu ta fika kontenti. Mas nu ta fika más kontenti go óra ki nu konsigi txiga na kel pontu en ki nu ta konsigi ajuda nos konsumidor a ten kes produtus pa un presu más razoável, pamodi un presu di enviu internasional é un bokadinhu karu. Mas nu ta nu ta nu ta sénpri nu ta sta kontenti pa pesoas kridita na nos i nu ta spera ki un dia nu ta txiga la ki presu ta ser super asesível. I sta li Ana, mas un bes bu pode dexa pesoal pesoal sabe li dentu di na Merka na undi ki produtu sta ki é asesível para alén di website. Website tanbe sta li na na ekran pesoas pode odja sta na kumentáriu tanbe pesoas pode asesa logu di la ma si bu pode fla-nu li na Merka na undi ki produtu sta asesível. Produtus sta na Vicente, na Brockton, tudu dos e lojas e produtu na Pleasant Street ta sta frenti di Customer Service. E produtu na Main Street e ta sta e ladu di e customer service tambe e asi na frenti di loja ora ki bu ta entra. E tambe nu tene produtu na New pa ken ki e ken ki ta mora na New Bedford e é un loja di kabelu e txoma Hair Goals. E tambe nu tene produtu na nobu loja e Belíssima Cosmetic Es na Main Street, un loja bunitu, nhos pasa, nhos e txeka-s tanbe. I tanbe nu tene un i tanbe nu tene na nos website ki é www dot anaturalproducts dot com. Ok. Ah, xa-m odja. I N kria volta pa kel primeru slide undi ki Ana ta odja bu before and after so pa pesoas ki ben entra gosi pa ben odja pa odja prugresu, pa odja bu jornada i razon ku kumesa, na undi ki kumesa i gosi undi ki bu sta. Sima li na Merka nu ta fla, mi podi mi podi tistimunha ka benefisius di produtu i mi tanbe N konxe Ana e monti tenpu atras N konxe-l ku kel kabelu li di before di antis ne i tanbe gosi li ku kabelu sima ki N fla nhos e é senpri bon ali na Merka prinsipalmenti pa bu odja pa bu ten un kuza ki ki é asesível, presu é é razoável i tanbe konvinienti pamodi li na Merka Ana bo djo ten fidju Samora N ka sabe si bu ten fidju ma bu sabe kel o faktu ki ki kel korreria, kel you know, Ten fidju, kel sim. falta di tempu, kel tudu mas i po ten un produtu ki é natural, ki é benefisial po txiga po poi, sima Ana fla, poi bu plástiku, bu mara bu kabesa, bu ba fazi bu afazeris, é ka ta parau, é ka ta ten un tempu, ka ta tomau mas tempu di ki bu bu meste. E, e ten sidu un benson pa mi pesoalmenti, N ta spera ma pesoas a partir di oji ki dja konxe li na nos plataforma li na CV Diáspora ta ben abrasa tanbe não só pamodi produtu é bon mas pa tanbe pa apoia kabuverdianus ne. I xa-m poi mas un bes pa pesoas odja prugresu komu ki kumesa, mo ki ta fla li how it started and how it's going. Ka? Yes. É um produto que, por acaso, N ta usa na nhas filhas também. E nhas filhas, es têm diferente tipo de cabelo e, e ta ajuda txeu. E N sta super contente que N ta põe um kuza na cabelo de nhas filhas, que é um produto que é natural e orgânico. E é um kuza ki es di gosi, es ta kria, es ta sabe, es ta, es ta sabe ma kabelu natural é bunitu e es ta kria, es ta uza produtus di N, klaru, e ma es sabe ma é un produtu natural e orgániku. Exato. Ami tanbe N ta uza na nha filha ki se kabelu ta lebaba mi uns dos, tres ora pa distranka, pa puxa, N tinha tenpu ta ta djobe produtus ki propi pa faze-m vida más fásil i pur akazu ki e da ku el i kabelu ta fika lindu, lindu, lindu. N ka ten di fla. Sim, e Samora, qualquer... se filha também experimenta e gosta muito txeu. Ok. E qualquer um di nhos pode responde kel pergunta li. Kria só sabe quando ki nhos kumesa, kantu tempu di, di, di existência ki kel companhia li dja tene, A&A Natural Products? Sim, e A&A começa na 2017, foi quando mi ta fazeba produtos na casa e depois na 2019 e encontra mi ku Sam no encontra e ele pode continua ta fra e só para dar também um pouco de fala. Não, já pode estar à vontade. Mi pessoa, pessoas deve ka sta kontenti anyway, so então. Não, mãe. Então, nós entra em parceria e de lá nós começa a aumenta a produção e experimenta outros, outros, outros produtos, né? Sim, na 2019 encontra com a Ana, como a nota, essa está fazendo produtos, né? E não entra em parceria para não fazer produtos naturais. Foi um processo um bocadinho difícil, como a maioria de que os produtos que não se ingredientes que não se espiava, que era uma coisa que pode falar, mas estava no mercado logo, são para o encontro, né? E não tive, não tive tinha momentos de tenta, né? De trial and error. Como tipo, desenha um produto que chega e fala, oh, sabe, desenha, amanhã já está. Não, tem que ter desenho, tem que ter teste no laboratório, se o produto é um produto que é aceitável, mas nós nunca queríamos aceitável, não, não queria produto de grande qualidade. Como a não sabe, mas não tem sabendo que nós é uma é, é companhia de cabo-verdianos, ou seja, imigrantes no país, nosso produto tem que ser um produto de qualidade que é para não poder conseguir fincar pé no chão, para não levar a companhia para frente. Então, nunca podia ser um produto mediocre, um produto que tinha teu, como é falar, chance de sobreviver no mercado que está super saturado. Então, não tinha que arranjar maneira de desenhar um produto que é natural e que te traz qualidade e que te traz tudo que os benefícios que os outros produtos te trazem. Então, não tive tinha momentos difíceis para não conseguir chegar naqueles quatro produtos ali, mas no bem, até que já não consegui e não acredita, mas ainda não te consegui convence pessoas, mas nosso produto é realmente de alta qualidade e também é um produto que tem grandes benefícios para o nosso cabelo e que está prejudicando na nada. Samara, bu toka num ponto que é bastante importante e Ana, te gostava de começar com o que é, por exemplo, sempre não tem uma ideia, mas às vezes tem aquele voz, ou quer aquele voz é interno, quer aquele voz é externo, tá falando, oh, e pronto, que ela já existe já, para que quem sabem fazer mais um, ou mais um? Será que teve algum momento que teve aquele dúvida ou para dar pé para trás para falar assim, ah, será que ele está dando, será que ele está dando, bom, às vezes, ah, talvez não está querendo fazer uma coisa, também sempre que ele voz está falando, ah, you know, que ela já existe ou que ele já tem, ou será que ele está dando? Se teve algum momento que bu pensa assim? E por acaso, e não, nunca, nunca pensa na e vamos assim, nunca que pensa negativo, pensa sempre positivo e sabe, mas tem outros produtos na loja que pode campanha, mas moda fra sempre cria bom produto com e qualidade e também e que era natural para meu cabelo e gosto que minha mãe e um sempre também um produto e que então usa para as filhas hoje ainda assim que e não tá ficar mais riba dela para checa tudo ingredientes que são no produto. Só foi uma coisa que já tinha tratamento, assim, tem que ter aquele conjunto de cabelo para de só o tratamento e cada nunca conseguia chegar no resultado que incrível e assim essa fra fácil mas e moda incrível para baba so e tá traz que esse novo produto que não traz é que leave-in conditioner com curl é uma coisa que então usa chill e eu falei assim, ok, nem se você fazem tratamento na casa, depois não se também só mistura outros tipos de produto e não consegui bojar aquele resultado, mas hoje então fra, minha cabelo está tá, está ótimo, está tá bem, está tá hoje mais resultados e e uma coisa mais pronta usa nas filhas também. Uhum. Samara, i bo? N sabe ma bu fla bo bu ma bu atxa Ana, prontu, nhos inkontra. Será ki na algun momentu bu tevi dúvida ô, digamos asin, bo fla é un bokadinhu diskorajadu pa fla será ki é un prusésu difísil ô un prusésu ki te ku obstákulus i na kualker momentu? Kuzê ki leba-u a krê odja realizason di kel projetu li pa transforma em un empresa ki ki el é gósi? Bon, primeramenti, primeru dia ki N txiga na Ana, N fla-l, Ana, odja, kel-li é un kuza super anbisiozu. Sta ben ser difísil, mas nu ta konsigi la, txiga la. Pamodi? Pamodi mi, tudu kuza ki N kumesa, N ta kumesa ku paixon, ku kurason. Si N atxa ma N ka ta konsigi tirmina un kuza, ka ten ipótisi di N kumesa-l. I más un kuza ki ajuda-m, N ta fla di nha spiriénsia própi, né? N sabe ma Ana ten kuazi mésmu sentimentu, mas un kuza ki ki ajuda-m txeu é é sabe, é txiga di xinti kel kel prazer di un dia pa N fla, uau, N konsigi traze un un produtu ki é fetu pa nos. Fetu pa nos povu i fetu pa nos. Pa pesoas ki ta intende modi ki nos komunidadi ta funsiona, ta intende modi ki nos kabelu realmenti é un kuza forti na difini nos identidadi. Nton, tudu kel-la leba-m a ten kel, kel, mo ki ta fladu na nos língua, mural. Da-m kel mural pa bai pa frenti, pa, pa nu ba ta bai mi ku Ana, pa nu ba ta trabadja. Nu tivi uns dos kontrapasu na ténpu di pandemia, ki na fin foi super, super inpurtanti pa ajuda-nu a poi proa rumu a undi ki nu sa ta meste txigaba, né? Mas tudu kel-la foi paixon pa, pa nha komunidadi, paixon di sabe ma nha komunidadi pode ten un produtu ki es pode utiliza, ki, ki, ki é fetu ku es na menti, pamodi nos é un, nos é un povu super, super diversu, pesoas ten kabelu di diferenti forma, né? Nton nu tenta kria un produtu ki pode bai ku kabelu di tudu pesoas i ao mesmu tenpu ka ta prejudika nada. Um, e momentus ki nu kumesa ta txiga na kes rezultadu la, foi un, un felisidadi bom dimas e dipôs nu kumesa ta distribui produtus na, na komunidadi pa odja mo ki, ki ta ser feedback e tal. E até agora, feedback é tudo positivo, mas mesmo assim, nossa coragem é pronto para ouvir qualquer feedback ki ka di kel forma ki nu ta spera. Nu sta, nu sta prontu pa ten krítikas, pamodi nu ta intende ma krítikas é o ke ki sta ben djuda-nu a krese, djuda-nu a, a kria produtus ki é adikuadu i apropriadu pa kalker indivíduo na nos sosiedadi. Nton, kel-la é un di kes kuzas ki, ki mi é super, super orgulhozu di ANA Natural Products. Sta un pergunta li sin sin di uh, Gelson Cardoso, si dja nhos djobe poi uh, produtu na más plataforma virtual sima Amazon, eBay, Facebook Market. Sim, kes lugares é um é grandes plataforma, super, super, super é bom, mas nesse momento ali nós está tenta foca na distribui, como não, não tem nenhum X outros lugares que nós está tenta de alguma forma chega lá, né? Como não acredita na nossa comunidade, não acredita na, na estar ligado com a nossa comunidade, não, não, não sabe o valor que, que ela tem. Um, e pode parecer um bocadinho tradicional, mas não tá chega na Amazon, não tá chega na eBay, não tá chega na Facebook, Etsy, não também chega na tudo Se povo só tá querer compra, não tá chega lá. Não quer saber, ah, não quer saber se você quer adicionar alguma coisa, né? Não, e só com vó naquela. Uhum, uhum. É, pronto, uh, sima ki nhos fla, nhos ta studa prosesu di, di um, pa manda produtos internacionalmente ki realmente custo di manda alvês pode ser más, más, más elevadu ki produtu. Uh, nton, é un bokadinhu, é un kuza ki é pa pondera, né? Uh, nton, e N kre agradese nhos, se nhos tene más algun kuza pa dexa uh, Nos ouvinti li ku el algun mensajen pa nos komunidadi. Ami, pesoalmenti, N ta apela pa tudu komunidadi, kenha ki puder, sprimenta. Bu ten bu kabelu, eh, kualker tipu di kabelu, ate kel otu, N sa ta odja ma tanbe bu pode uza na, na rasta, ne? Kualker tipu di kabelu, mi N ta fla nhos, tistimunhu pesoal ma bali pena nhos djobe, nhos tenta atxa, nhos ka ta rapende. Nton, Ana, N ta pasa-u palavra dipôs Samora. N ta agradese nhos bastanti pa nhos ténpu i diskulpa interupsons i i i fadjas téknikas di internet alvês. Gósi tudu mundu es ta internet, nton sta sobrikaregadu. Más un bês, obrigada. Ana, N ta pasa-u palavra. Sim, obrigada pa kel oportunidadi li. E também ta fla tudu minis ki sta na casa ou, ou na kalker lugar ki bu sta, si bu kre e odja kel resultadu e ser paciente, usa produtos bom, bu ta odja kel resultadu. E si bu kre da nos produtu un grandi chance e dixa-nu sabe si nhos gosta, pamodi nos nu gosta di obi tudu feedback ki nhos ten pa nos. E N ta agradese nhos tudu, obrigadu di fundu di nha kurason pa tudu support ku love ki nhos ta da-nu tudu es tempu li. E N ta kontinua, ta kontinua ta ta ser li ku nhos, djuntu ku nhos, ta obi i nu ta kria di djuntu. Obrigadu, obrigadu. Samara. Sim, uh, quase mesmo coisa que a Ana acaba termina de falar, né? Uh, N ta spera ki ki nu ta konsigi uh, txiga no, nos expectativa em termos de nos produtos e também nu sta li sempre, sempre nos pode atxa-nu na Facebook, no Instagram, é só nos poi um, A&A Natural Products, ki nos atxa-nu, ou na website também se nos quer mandar um e-mail na anaturalproducts.com. Nu ta sta sempre ta monitora, nu ta sta sempre na nos website também, ta ten pessoas ki pode responde qualquer pergunta lá. Um, nu sta ta tenta trabadja realmente pa nu pode leva produtos mais rápido possível pa cliente. Ultimamente nu sta ta ten bons, bons, bons resultados. Normalmente produto ta txiga na menos di 3 dia. Kel é, kel é, anos é ka Amazon ainda, mas nu sta ta tenta. E, e pessoas sta fala, uau, nunca ta acredita ma ma eu consegui trazer um produto na menos de 3 dias, porque normalmente a hora que o business ta começa, aquele é o único problema. Mas nós como pessoa que tá ouve e tá tenta pôr em prática aquilo que o cliente tá pergunta, que ela está ser um de nossas prioridades, número um. Um orientar, mas eu não tenho um produto de grande qualidade e que nós toma a minha palavra para ser certo, nós experimenta, nós deixamos saber e também não espera uma hora que nós utilizamos, mas nós conseguir chegar na nós e dar um feedback se tem alguma coisa para mudar, que ela é sempre, sempre, sempre não te agradeço por aquilo. Então, obrigado por dar nos tempo, passar de ouvindo tá, tá dar nosso nosso café, tá beber nosso cafezinho com chá. Seria, seria bom, mota claro, na vai casa companheiro ou, ou vai entrevista para tomar aquele chazinho, mas não está no meio de, meio de pandemia. De catará. Mas não tá, não tá acredita, mas já já não tá saindo daquele e, e não tá saindo, não tá saindo daquele muito mais forte e pronto para não para não agarra a todos os sonhos ou qualquer coisa que nós temos na mente, tudo é possível. Sonhos, primeiro coisa que nós temos que perguntar na cabeça se aquilo é realmente algo que está no coração. E a nossa cavaliante acredita, né, tudo nós, né, cada um de nós é, é, é super capaz, não tem não espera mas um dia se encontra com nós na rua, nós fala a mesma coisa com o também se aquele moral também. E para que fala, mas tchau, nós temos uma boa tarde, boa noite, bom dia, na onde que nós está, e então espero um encontro um dia. Exato. Obrigada, Ana. Obrigada, Samara. Obrigada a todos nós que, que sintoniza. Obrigada a tudo quem aqui também hoje depois. Obrigada para tudo quem aqui partilha, nós partilha pa madi, eh, sima ki Samara fla, nu meste kel moral, nu meste kel, kel empurrão pa madi, hora ki. ki es ta lansa konpanhia, produtus, kria kuzas é ku nos kabuverdianu en menti. I sima ki lema di más un bes di CV Diáspora é união é puder. Nton é pa pur isu ki nu sta li, pur isu ki kel prugrama li ta izisti. N ta agradese nhos bastanti, N ta spera ma nhos gosta, nhos konpartilha ku tudu algen. Ka simé? Bo noiti nton, bon dia, bo tardi, undi ker ki nhos sta, un beju, kontinuason di bon semana i bon fin di semana. Nu ta odja dipôs. Txau. Txauzinhu, pesoal.